Azul fell-awen, azul fell-akent. Yella umuckel ameqqran i iḥuzan akkagi l'Algérie, en particulier la Kabylie, wagi d problème n rrwaḥ n trisiti. Tuɣal ay atmaten tura dagi ar ɣur-neɣ deg la Kabylie, rrwaḥ n trisiti c'est une tradition, ad truḥ tikkelt, snat, tlata, même l'oxygène-agi ad yuɣal ad iruḥ. Lweqt i sen-d-tenfeḥ ad sruḥen trisiti. Le matériel électroménager akk sxeṣren-t. Le matériel électronique akk sxeṣren-t. Sruḥuyen trisiti s nnefḥa. Wellah d problème ameqqran ay atmaten. Nṭalab deg Sonelgaz ad ɣ-d-sfehmen d acu-t umuckil-agi. Ilaq au moins uqbel ad sruḥen trisiti, ilaq ad ɣ-d-xebbren. Ad ceggɛen amisaj neɣ ad d-afficin, neɣ mačči kan akka. Ilaq daɣen ad ɣ-d-inin melmi ad d-reglin problème-agi n trisiti. Le ministre ihḍer-d, yenna-d problème-agi dayen yefra. Yufa-yas-d la solution, ṣerfqen akk deg la télévision. في مدة وجيزة تم استرجاع، يعني، كل الشبكة الكهربائية. الحمد لله، يعني، في كل الولايات هناك، يعني، إعادة التيار الكهربائي. Ay atmaten, dagi ar ɣur-neɣ ar tura tettruḥu. Tura tettruḥu. 7 swayeɛ, 4 swayeɛ, 6 swayeɛ, deg yiḍ, deg wass, ṣṣbeḥ. Ur ttmuqulen ar imuḍan, ur ttmuqulen ar warrac imecṭaḥ, ur ttmuqulen ar lɛibad imeqqranen, ar imɣaren, ar temɣarin, ur ttmuqulen ar les commerçants i yettḥewwiǧen trisiti, xeddmen s trisiti. Les commerçants sakit, wala xeṣren aṭas aseggas-agi, wala xeṣren aṭas. Aṭas deg-sen le matériel akk yexṣer. En plus, llan wigad ur ixeddmen ara. Ayen tgreḍ ɣer ufrijider yexṣer. Ur tezmireḍ ara akk ad d-tawiḍ akkagi s la quantité, ilaq ad d-tawiḍ qis qis kan. Wala d problème ameqqran ay atmaten. Igi wen-d-heddreɣ akka tura truḥ trisiti, iḍelli truḥ, send iḍelli truḥ, win akken truḥ. Toujours tettruḥu, myal ass tettruḥu. C'est une tradition. Ad ten-id-ihdu Rebbi, wa ɣ-d-ifk Rebbi lkuraj i nekkni. المنظومة الكهربائية، يعني، الجزائر من أحسن منظومات تسيير الكهرباء على مستوى إفريقيا. I kunwi i d-inezhen akka la vidéo-agi almi d tura, arut-aɣ-d seddaw la vidéo-agi, tinim-aɣ-d est-ce que trisiti stabilisée ar ɣur-wen, neɣ tesɛam les coupures akka am nekkni. Tanemmirt-nwen.